Aiao, seng·aba seng·ongahakon. Salba salsi ong·ajok. Basakon seng·jok, angade somaiko naipila. Donaba chakatjakon. Basako kam ka·na, basako chi tu·naha, basako me·tuna war·tunaha. Dakar dongo unone. Chakatja. Ba·abade hala ka·simai. Iarang abisa da·onaba chakatkujahama. Bakbak chi ku·e ra·embo. Noksamba nirokna nanga. Aba saksande kena hai nono. Aia, sarim angba. Ari nomil mikchana sikengjokode mosarang. Sakobarang tarie on·na man·genma? Man·aigenba, banubarang nikako tarie on·na man·aigen. Bebe mosane? Ong·aigenba. Na·songba nomil garaha. Angko ba·anba. Au, gitokba ra·nade, singna sika. Chi on·na man·genma? Na·song ringna sikama sikja? Sikja. Man·bikatade. Ni mosa da·iso agana gita dakboda. Saksarang tariatboda. Bagipako. Ora dal·batgipakora. Ai, ong·aigenba mosa, da·o aganataigenba. Oi, Singsing. Maina? Singsing. Maina agantamang. Maikoba golpona akon hai, an·ching bi·sainok. Hai. Sidi. Ong·jaro, ang nokdring nangbachi namnikenga. Sawa. Anga aganna man·aigenja. Nokode mittelane. Maina da·si bisongara aganata. Good news. Mai good news? Ong·jaro, nang·ni namgipa kobor. Da·sio nang·ni chi ku·na rikgipa me·asa. Uara nang·ko namnikengana. Na·a ra·chakode kusi ong·genchimna. Angaba gisikode namde namnikachim. Dakode na·a grongna aganetna man·genma? Badiaona? Bong ja·tingona. Amo ong·aigenman dakode aganetgen. Hari ginok. Aganbajokba mosa. Mai kobor? Kobor soborrangde ong·aima mosa? Ong·a gitan. Anga aganbajokming. Ja·mano koborko on·pilai nokna. Amo ong·aigenba. Na·songba mikcha ka·saninara. Hai nokte ginok. Knalo grong taia nokne sarine. Puranga dangra gate-kona. Maichi neng·jok. Rame dongnajok. Gorai dongoba neng·aha. Bajurangkoba nikjaha. Oi, Sengching. Maina? Nija nang·ni aganko ra·chakanaba. Na tol·e angkonde. Tol·jaba ramko rongna agantenba. Banona? Chibong ja·tungona. Ong·aigenba, anga re·angaigen. Bina aganbo. Tol·na bine. Amde indakode mitelane. Am. Indakode anga re·pilaigen nok. Gisikode nang·chin re·angengachim. Da·o nang·ko nika nampilaijok. Amara. Tol·na bine. Am. Saria, da·alde ia me·majokma. Koboli namachim. Re·baode ramamang. E, Sari, nang·ko nikna namaijok. Maina, Sari? Nija nang·na aganatgipa ong·aba. Bebini? Ueba. Nang·ni dongna aganchakande aganataijok. Am ong·aigenba? Hai, dakode chiko re·anok. Aya bagan saba ina nangnoa. Nokko jamo donggiparangba saman a·selan aidok. Kam ka·sude gorai dongpile. Ian nirokgija. Bagan ne ong·a. Bababa gep gep simaia. Gorai in dongsrangnok. Re·bama, re·bajawama aganatgipaba. Aji ong·oba re·enga. Da·o namba re·bakujakon. Ara tol·engjok. Tugiama, tugijawama. Re·bama, re·bajawama grongna aganatgipaba. Are nikna. O, re·bongjokon ia. Na ru·uchi. Ru·uchaba. Mi cha·bajokma? Oe, cha·bajokba. Mai bijak cha·ba? Alu dal. Toyade bijaka? Na cha·ba. Oe, cha·bajokba. Mai bijak cha·ba? Au, bijakan toja. Namke pura song·a. Namaiaba. Ade nang·o mingsa agana nangachim. Maiko agane gita. Ong·jaro angade nang·ni angna chi ku·e on·ato. Unoni dipatna angade nang·na ka·sanapaijok. Na·a namnika ong·ode ong·aigenkonba? Am ong·aigenba. Hai da·alde chu ong·aijok, re·chengainokma. Am. Am, da·ade nunin re·pilainok. Am. Na·ara mi cha·bataijok? Oe, cha·bajokba. Mai bijak song·a? Bijakde alu na·tam. An·chingni mikchakora nang·ni ai babamang ma·sijokma? Ma·sikujaba. Arangko kakket bibir ana mikchongoma. Hawe anga maina togigennok. Toginanode anga mikkin mikchajawa. Nade bu·engakonde, gipinko ka·a dongakonde. Dongja mangja saganengamo. Na·an first last. Darangkobade mikcha dongkuja. Na·a namnikode da·o mangba ra·aigen. Angaba namnikjaode nang·ko mikin mikchajawa. Ua bol den·a ikona bringjako. Nokna jamna. Nokna amna. Toke jamge donga ronga. O, nokno dongtokeha noksa damsaba nikjongakon we. Madakara hano dongtokma ian ong·a. Ha noksa damsa irimta. Nokno dongare. Ham unone. Are bakbak noksana rimbo. Rimagan. Hai. Bukarunga ia. Hai baba, rimong dong sire genokna. Rin dakwa. Ia, ia, mana ha, chair-ko donare, asong ito donga, asong ito da, ia chair donga. Ong·aigen mama. Ia namaia. Acha na, anua, ia. Mande bakbakwa dongnanin rimbama, ma, banje me·sa kusinani ha. Nong, terima ha rimba sangba ria. Aganini? Ade ra·nani mitcha baba. Indake ong·ode namjok. Mo dilambo. Angko rimba sangba, rimba gongaba namjok, angni mitaba. Acha, anggrejana, ia, me·chikni anu changni aganako knakonba. Oi, kna. Indake ong·ode namjok. Naba dongna ra·nanin mitcha kasakonba. Oi, angaba dongna ra·nanin mitcha. Am, indake ong·ode, aba, sinajok, walba waltingjok, somaiba, tariatang ong·jok, sinajok. Am, ra, indakode, sinumbo, aba, sinajok. Seng·a, aba, seng·a, jebol. Aya, pokna amna, wa, naina, amna, dalde. Pokengba dongjadok, pokba namjadok, watna nangna ha, dalde. Na, iano dongchasa, mora ra·ena. Ha, asongbo. Ade nang·kode mai daken chole dilgenok. Chanchion chanchiok rejok. Maming kamba dongja ade. Chi rakiba chulaigenba, nokgipa chi lomaigenba. Hoa, indinaktan dakaigenok. Derarangba kana nang. Kana nangode anga kaigenba. Hai, betbet chai dongjanok kam kanenok. Ha, neng·a nong·aijok. Kam ka·na iangoba. Jangde merongba dongja. Bajar an·chiba ina man·ja. Sawarang jangde merong sanire bina cha. Angsa tujako. Bekesa anga agane donba. Sade rimbo. Am, ong·aigenba. Ian bujok ong·dikode. Nao sal kasim mitingo. Tangode sal ding·ma. Ong·aigen indakode. Hai. Manderang sokanaba donga, sarte. Saoba, saoba ibanaba donga. Donga. Ai, nokko jamba dongoba, arepiong dokaba, okisong kat detiun, jam dokan. Mamaba nokko dongan kon tia. Manaba, ibar mama napar maibo. Ampuk mura dongja. Ong·ainoba. Ba, ampuk mura, on·atkuna. Nokkoba mandeba dongjaro. Mako agan. Manaba ibar mama, sawariranga. Mamani nang·sako merong ra·na aganana iba amang. Dongde donga an. Ayo, bekesade donga iko angni chachengembo, charimbo. Dongjaen ong·ba iba da·nang dongja nikjaen. An·tanga dongjaoba donga gita an. Je jakoba dake cha·na man·a. Dakode ong·aigenba mama. Aha, de·tome ra·e tangna. Dongsimbo ino. Ia. Iko ra·ange cha·rimbo. Ding ong·ode chini iskai gelo. Name ra·ambo merong ka·akna. Okay. Hai, Stuga. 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 Okay. Ma·kul sadua, okay, okay ine aganongming. English, Hindi cha neng·a neng·a ine aganonga. Kumaiba na·a ha·ijahama? Anga dadalemina ha·ijajokai. Man·jaode angcha skibda. Na sadu chontektek mangmang. Skana nangko chonnik gari ong·noma? Sadu tangrangko. Chonnikja aha aganonga. Jawa dongode kra cha·chak nokmingba. Nang·ni English, Hindi man·ja na·an. Hai, hai, nok. Ebejok. Mamade noko dongjahama? O, donga. Angna sokbatma. Teman mamang dongane. Dongan? Dongin bia an·tangan dio neta? Dongode nama jokbaya. Biaba ka·sae on·jokon dana, anga minion agane donbaba dan. Masang bata. Ia, sia donga. Ko barang agata bolota dongama. Mama. Aganeta boleta dongjamaija. Iko ra·ange cha·rimbo nian aganetare. Namjokbaya. Namjokbaya. Anga minion aganede donbaro. Merong dongja tede, nong dongakon deke sarong na jumbo nimna agane donbaro. Nengba nengono nongba, surimbo dode. Amang walang do. Oainba. Nagarang dime chiklang, an·chingde baganba bariba dikongjok, jawaba ungjok bakongjok, sana nisikuna, sana matukuna, an·tangtangan uari bakari, sana anganjok. Uirimbo, anga dal·de, neng·ongaha. Ura gamsam adanga ronga jokangade. Sa·sapdajok, soksapdajok. Angade. Rimbo. Oainoba mama. Iangi uiainoba chinga. Re indakode. Name simsake ubarimbo. Bagande dikan mamang donghajok. Aya, neng·jok. Neng·takchengnajok. Hai, sara bagan uba neng·a agrade, da·alde dongai nokma. Am, ong·ai inoba. Ade da·sini kam ka·jaen neng·a. Doba nang·pa nikjoko hai. Baba nikode ma ong·niming? Ahai darok. Aya, chi do matjajok, bisarang gitakan simuan, aminen chibongan. Oh, ia ranga kampung mea, ia chi ribong konyet lam dong. Dok, ama sanu dong. Aya, neng·jok. Ramaba chel·a aya. Aya, iba seng nangkon dana. Apa salsu dongjok, apa salsu dongjok. Ia, chamarang time chukanga, chakatama, chakatjama. Basakonan dekar dongchukmamang. Ia, chamarang adana ba chakatjama ia. Basakonan dike donga. Bakbak chakat iberam. Bar chuar donga. Iberam. Ia chair donga. Raya songbo. Nung mijalo bagan ne a dakare donga renga. Rama chan nikba ronga. Nungkong a dingdinge donba mande dokna mimina. Ma·ku nikbaiha mama a betbet darong jokia. Ma betbet ma, betbet dani ong·oba. Nung kama asangge donga ronga, asongarire anga nikba tokba rongoba. Aha, nungko bagan dokan anga watatamoni. Urimbo, urimboni nungko watataba abang hengon. Indakeha dongtokba rongjok. Chingaba uade ubade asongaride dongbaja. Na dike buta pataren nungadia, anga nikba rongade. Nungni dikchi asonge dongako nikbongade. Anga indakbakode nangja. Don patang ba dikchi nakene. Daun katbo, anga nanggita dakako nangja. Janggi tangoba anga, janggi tangjoba anga. Na, anga nikba ri nunga. Am na, namni gija rike galode anga tai nokba. Da·o anga katgen. Na rike galongba. Kat, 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 don. Kataron. Katgen be amba, ama donga, apa donga jokona, amacha apacha katgen amba. Don katna jok. Ane katana chan apa dana ma. Kat, don. Oh, chan ada kataron ma. Na bacha katna nango, baba ni rike na. Kat, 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 kat. Ya, katgen. Aya, katdoba burinan simran hakon. Mi okriani bui pilon wainalak. Katdoba katmatja, galoba galmatja. Isla. Anga ipilaina jokha. Katangpa iba pila ronga dikne. Don. No. Cha ringna skana iba pilaijok. Aro mibo kri aro. Aya, buraba iba jokkon.